Kaldırılan gösteriler geri geldi. Roma'nın kudreti de kaldırılan gösteriler gibi geri gelecek. Oyun kurar, zevk için kan dökersiniz. Karşınıza kim çıkarsa öldürün. Sen değil misin arkasında durmak gerek diye? Bizim kesemize de yarayacak bir iş yaparsa duralım. Büyürüz elhamdülillah. Evlatlarımız da büyür. At Cenk'te altın kanadı olur. O kanat kırılırsa ne ola hatunlar? Beyler hazırlanın. Konstantiniyye'ye gideriz. Konstantiniye.